sian podo mani tunggu dulu satokin di kursi dang lele ngaula umar suapa ya sembohiki nung sae hudul musemau di kursi Tunggu sian podo mani tunggu dulu satokin di kursi dan lele ngaula umar suapa ya sembohiki nung sae hudul musemau di kursi sae hu pikir heran adong nahurang di rohaki laos lao mau sian podo mani